podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, Blwyddyn Newydd a chroeso I bodlediad Rugby Cymru, fi Carwyn Harris a Iestyn Thomas fel yr arfer. Iestyn, siwr ti Blwyddyn Newydd a? Ie, siwmai, Blwyddyn Newydd a I bawb sydd yn, either gwrando neu gwylio. Ie, gwrando neu gwylio. Os mae popeth yn mynd yn iawn, iawn YouTube wythnos yma. Ond ie, mae wedi fod dechreuad diddorol i'r blwyddyn yn barod. Ie, unrhyw un wedi canu'r can I ti? Ti wedi clywed y gan Blwyddyn Newydd a I chi? Na. Fi Fi nabod y gan, ond na, neb wedi wneud e blwyddyn yma. Fi gysau'r gan, os mae unrhyw un yn canu fe ato fi. Wel, sa'n gallu gweud beth na'i wneud. Mae'n digwydd unwaith, o'n i'n dy mam gi a dath rhywun mewn i'r tŷ tair gwaith can fe pob tro, a stinking hangover dy fi. A ni fel, honestly, fi'n mynd taflu ti mas o'r drws fan. Gen I mid-lenni oedd hwn, cymryd flynyddoedd yn ôl. Beth sy'n roed y Dolig a Blwyddyn Newydd? Good. Wel, the 3 game of rugby dros y 3 penwythnos, oedd yna'n bach yn fwynhau yn y West Prem, ond eitha tawel heblaw yna. Just aros dy teulu, mynd I gweld dad a teulu arall wedyn. Just eitha tawel I fod yn onest. Bytha llawer rhy gormod y bwyd, ond relaxing fel maen nhw'n dweud. Fi'n gallu gweud yr un peth. Fi wedi bod teulu fi, teulu harddiad I, teulu pobl eraill, probably. Wedi bod yn brysur I fi. Ond falch I bod nôl at y rygbi fel nes I sôn. Oedd dim URC dros penwythnos, o ti'n gweud o ti'n gwylio top 14 o ti, dros penwythnos? Pa game nes I wylio? Wel, o'n i wedi gwylio Montpellier yn erbyn Toulon ar nos Sul. Heb gweld y tîm oedd y gweld fod dan ar y faint, so oedd yna'n ddim eisiau gweld. Wedyn di Sadwrn ni wedi gweld diwedd y gêm ras yn erbyn Cast ar ôl trefili o Llandyfri ar ôl gwylio gêm Llandyfri yn erbyn Pontypridd yn uwch yngraif. So, mae'n nice I gweld gemau top 14 ar fai y play fod yn onest. Terwydd, mae fe'n cyngor wych. A fi'n mwynhau so tenfold, a mae fe'n, mae'n just good fun, really. Ma fe, a hwnna ar Pro Dydr, lle mae Sam Davies yn torri pethau lan. Fi'n credu bod prif sgorio Pro Dydr ar y foment, so chwarae teg iddo fe. Mae gymaint o rygbi ni sôn amdano a phethau eraill, so well ni fynd mewn iddo fe, ond Rydyn ni'n dechrau da rhywbeth sydd yn fwy na rygbi, sef marwolaeth JPR Williams, fel mae pawb wedi gweud. Felly, un o'r unig bobl yn y byd sy'n cael ei adnabod fel 3 llythyren, JPR, wrth gwrs, marw yn 74 mlwydd oed. Cyn gefnwr Pen y Bont, Cymru Llundain, Llewod a Chymru wrth gwrs. Record y fe, fi'n credu 8 o gapiau dros 2 tŵr. Daeth y Llewod yn ei weid. A byth wedi colli yn erbyn Lloegr. Fi'n credu falle hwnna oedd y record oedd yn hoffi'r fwyaf, efallai. Be yw'r atgofion falle wylio clipio o fe neu pethau sydd wedi cael ei pasio ymlaen I di dy hun gan dy deulu? Just gwylio clipio o dyddiau, fel heddi o ddo. Mae chwaraewyr fel JPR, maen nhw'n wych. Fi'n credu JPR falle un o chwaraewyr falle mwy modern yn yr amser na. Fel fe gallu, yn wedig yn amddiffyn, pryd mae fe'n just mynd lan at rhywun a fel bach o shoulder check I rhywun, a wedyn, dyddiau yma, falle byddai'n wahanol, ond dyddiau ni, fe'n play on fel. Ond chwaraewyr gwych, dros Cymru a Llewod. A fi'n credu fe'n 12 fuddugoliaeth
yn erbyn Lloegr, a dim di colli un, wel, mae record na yn just, it speaks for itself mewn rhyw ffordd, ond ie, smol, gweld clipiau ar-lein, ni gallu gweld faint mor talent oedd e, beth yw period, Nod. cyfnod eitha wych i rygbi Cymru a gyda chwaraewyr mor dda yn y tîm na, fel Gareth Edwards, GPR, small chwaraewyr fel na, a mae fe'n un o'r standouts o'r tîm wych na o'r 70au. Ie, fi'n credu taro'r coelyn yn y ffen. Pawb yn sôn am pwy sy'n mynd i bod chi'n methu cymharu cyfnodau. GPR un o'r chwaraewyr, falle, bydde wedi bod yn iawn yn cyfnod ni heddi, falle hyd yn oed yn rhengol, lle nath o ware cwbl o weithio, dros Peder Bont. Ti'n sôn am y tackles na yn erbyn yr asgellwyr o'r Ffraincs, yr enw di byn o'm henni, ond fi'n gofiodd Llister fi'n gweud yn beth i fe'n cael ei fod yma i Rosed a pethau felly, ond un o bethau mae'n cael ei atgofio fwy amdano yw'r gol adlam, wrth gwrs, nath selio fuddugoliaeth, rhannu gêm gyfartal yn y diwedd i sicrhau fuddugoliaeth dros y tŵr gyfan, y daith, a fyd hefyd 99 galwad, oedd e'n rhedeg mewn o bobman yn ymladd â chwaraewyr i gyd o De Affrica. Methu gweud digon amdano fe, wrth gwrs. Sy'n edrych o'r chwaraewyr nawr sy'n wedi cymryd gymaint ohoni wrtho fe. Sy'n edrych o'r rhywun fel Sanjay. Mae pawb wastad yn sôn am pa mor debyg yn ei ffordd mae fe'n yn mynd i gwneud mosod ar y gêm, a fi'n credu dyna'r ffordd y ddau yn chwarae fe, mosod ar y gêm. Yn mwynhau am gwrthymosod wrth gwrs, ond yn taclo'n ffyrnig yn amddiffyn hefyd. Drist iawn i glywed am ei farwolaeth yn 74. Ti'n moyn sôn am newyddion arall sydd wedi bod o gwmpas yn y ddyddiau diweddar hefyd, Iestyn? Wel, mae fi bod tipyn o newyddion dy chwaraewyr yn Cymru ar y foment. Un yn nhw, Thomas Williams, sydd rwyddo a Caerloiw? Fi'n credu sy'n gyfer am y tro cynta. Caerliryw Leicester, Caerloiw Gloucester, god am yn rhaid. So mae Thomas Williams di ymuno ar Caerloiw ar gyfer y tymor nesaf, wrth gwrs. Dros 100 o gemau i tîm Caerdydd, chwarae Pontypridd hefyd yn Indigo Prem yn ei dyddiadau cynnar. Mae wedi bod yn colled fawr i Caerdydd, ond mae wedi bod yn newyddion dros y cwbl o dyddiau diwetha amdano y reol dy'r caps a pethau fel yna. A fel mae'r budget yn lleihau ar gyfer y tymor nesaf, so mae wedi bod yn eitha anodd i'r pedwar tîm proffesiynol yn Cymru i dal ati ar rai chwaraewyr, a fi credu mae chance really dda i Thomas Williams fan hyn i mynd allan i'r Premiership a dechrau pob wythnos a'n chwarae rygbi tuag at safon dda Caerloiw wedi colli 9 gêm yn ylynol am y tro cynta fel clwb, ond mae fe'n symudiad eitha dda i Thomas i fod yn onest, fod mae fe'n gadael un o'r rhanbarthau Cymru, ond mae fe dal yn gallu chwarae i Gymru, oherwydd mae fe dros y 25 camp, fi'n credu mae fe 53 o gapiau, so mae Caerdydd wrth gwrs yn colli rhywun, ond mae chance i rhywun fel Ellis Bevan sy'n gallu datblygu a falle chwarae mwy tymor nesaf, a mae chance i Thomas i wneud yn siŵr fod edrych ar ôl ei deulu a pethau fel yna, bach mwy o security dy swyddau. Fel pan ti'n gweud, dim fawr o syndod bod ni'n weld chwaraewyr y gadael. Thomas, mae fe'n gael Saesneg i'r commodity, i fod yn onest. Mae fe'n chwaraewr talentog iawn, mae pawb wedi sôn amdano'r X-Factor sydd da fe, a mae wedi wario gymaint o weithio dros Gymru, mae'r brofiad da fe nawr. Mae fe'n mynd mewn i tîm sydd ddim yn llwyddiannus ar y foment, ond mewn safle lle mae angen felly bach fwy o brofiad, mae mewnwyr dyn nhw rhywun fel Stephen Varney, Cymro ei ddeudal mewn na, ond
mae Stephen heb, mae fe dal yn ifanc wrth gwrs, bod da fe, mae eitha cwpl o gapiau dros yr Eidal nawr, mae fe dal yn eitha ifanc yn ei yrfa rygbi, a felly mae'n fe'n gallu dysgu oddi wrtho Thomas, wrth i Thomas tyfu. Y peth arall, well i ni sôn amdano, sôn bydd falle Mason Grady yn mynd dros y bont hefyd, tîmoedd fel Bath sydd wedi bod, wel, mae nhw wedi bod yn trio pannu pawb am yn edrych fel, ond ddim wedi llwyddo pawb mor belled, so gen i weld beth o hynny oherwydd bydd yn eitha drist os ni weld Mason Grady mynd dros y bont yn ymwedig, fi'n credu mae'n dal yn llai na 25 o gapiau, felly bydd hwnna'n golli'r enfawr i Gymru, am y dyfodol hir dymor yn y gysylltu a byr y dymor, felly gobeithio mae rhywbeth yn gallu cael ei sort o mas ffynna. Mae sôn am gymaint o chwaraewyr arall, mae boes o dreigiau hefyd. Mae sefyllfa ni'n... Mae sôn mynd i fod yn tan... Wel, dechrau tymor nesaf yn siŵr, Iestyn, o pwy sy'n mynd i fynd, pwy sy'n mynd i ddod, pwy sy'n mynd i aros. Mae fe ddim yn sefyllfa dda iawn ar gyfer y rhanbarthau ydy e? Na, mae fe'n anodd. Wel, dim ond blwyddyn yn ôl oedd rhaid i chi cael 60 gap i mynd allan i chwarae yn Lloegr a Ffrainc. So, dyna di newid yn gloi. Wel, ar ôl, dim ond blwyddyn yn ôl, ni wedi cael threat o player strikes lawr yn y fel. So, fi'n credu mae tymor yma mynd i fod yn un anodd hefyd. Mae fe'n anodd i bob rhanbarth nawr, a tymor nesaf mae'r budget yn mynd yn llai. Mae chance i mwy o chwaraewyr gadael, yn ymwneud chwaraewyr fel Mason Grady, rhywun fel Jack Morgan, Dewi Lake, dwy is-captain Cymru yn y Cwpan y Byd. So, mae fe'n mynd i fod yn anodd. Gobeithio mae rhyw golau ar diwedd y tunnel yma, oherwydd mae fe'n bach yn anodd ar y foment i, dim ysbrydoli, ond fel ignite rhyw fath o ffair yn y 4 rhanbarth ar y foment. Oherwydd newyddion yma, mae chreuwyr yn gadael, mae llawer o trafodaeth, chreuwyr eraill yn gadael, a mae'n mynd i fod yn anodd i'r rhanbarth, a mae'r undeb, mae pawb wedi sôn dan yr undeb dros y cwbl o dyddiau diwetha, a fi credu mae dal amser nhw gallu newid pethau rhyw ffordd. Fi ddim siŵr fel, fi ddim moyn rhoi suggestions, fi'n just in case fi'n anghywir, ond siŵr o fod mae'n gallu gwneud rhywbeth i newid beth sy'n digwydd i fod yn onest, oherwydd os mae mwy o chwaraewyr yn gadael, mae fe'n i fod yn eitha anodd dros y 2 flwyddyn nesaf. Odi, mae hynny'n wir. Wel, mae hwnna'n, ni wedi sôn am y pethau anodd ynglyn â Rygbi Cymru, ond well ni joio a sôn am y pethau na sydd wedi bod dros cyfnod Dolig. A rheswm i'n gweud joio, os chi heb gweld y clip, yw bach o Gymraeg gan mewnwr y gweilch Luke Davies dros nid y penwythnos, dros ar ôl blwyddyn newydd yn ymateb ar ôl rhyw gwrthdaro rhwng fe a Thomas Williams, fe nes i sôn, yng ngêm y gweilch yn erbyn Caerdydd, 2 rhanbarth gorau Cymru, mae mor belled yn amlwg, mae'r ddau wedi bod yn gymaint yn well na'r 2 rhanbarth eraill, a be nes di o'r flwyddyn na ar Cai y Fagdi nes i glywed yw Brwd i Ffriod yn Cymraeg, ond lawr yn pen y bont. Fi credu fi'n ni aros dy pen y bont fi'n meddwl. Mae'n well. Brwyd yr eitha dda rhwng 2 top tîm Cymru, a ddyn dda i gweld torf hefyd yn pen y bont, dros 8,000 o bobl yna. A llawer o Caerdydd sydd wedi trefili lawr hefyd. So dyna'n dda i gweld fel rhyw fath o spectacle fel rhyw ffordd. Hanner cynta, nath y gweilch sgori yn gloi iawn dy Giles, ond y weddill hanner cynta, momentum gyd y Caerdydd.
fel nath i sôn dy Thomas Williams, nath e cic-on really dda yn y hanner cynta, so mae cwpl o grub y kicks di mynd trwy, roedd cwpl o chips i Ben Thomas di mynd trwy, a fi credu y tacteg na y Caerdydd yn protector asgellu ar llinell wen y touchline. Oedd unig beth nath Owen Williams gallu gwneud hanner cynta, jyst cico fel awr y canol. A os ydyn eisiau yn eili at y cornel am 50-22 neu rhywbeth, bydd ysgellwr neu camwynet un arall wedi cael gêm dda yn wedig yn hanner cynta. Wrth gwrs, Owen Lane wedi cymryd ei cais eitha dda, step ti mewn ar ôl Giles sgwri ei hun, a wedyn mae Grady yn dal ati o'r byd uchel yn bydd i Jack Walsh, a mae fe'n ei bach o showboat yn sgil wedyn yn lawr y pist. A ar hanner amser, ni'n meddwl, wel, mae Caerdydd edrych yn gyffyrddus. Yn gêm mae'r tywydd i fod yn mor wael. O'n i'n meddwl fod pac y gwyllt falle ddim di tanio fel maen nhw wedi o blaen, yn wedig yn erbyn Caerdydd. A wedyn ail hanner wedyn, nath popeth newid. Oedd Luke Davies di dod nôl yn y gêm, rhoi cwpl o kickbox eitha really dda mewn, cwpl o gamgymeriadau gan dybia, yn weg yn 10 munud cynta'r ail hanner. A wedyn mae'r pac y gwylch yn dechrau mynd wedyn, yn weg yn y sgarmes dy Sam Parry, Dewi Lake yn chwarae fel wythwr. Who had that in their 2024 bingo list? Fi ddim. Ond, oedd pac y gwylch yn gryfa yn yr ail hanner, a oedd cwpl o ceisiau wych gan, yr un gan Giles i ennill y gêm yn un dda, herwydd mae fe'n just cico fe past wynet, fel bach o, ni chwarae pêl drod, ond y gais mae credu mae pawb di gweld, os chi ddim, wel, ble ydych chi wedi bod dros yr wythnos diwetha, herwydd Morgan Moss, bach o bias fan hyn, ond fi wedi mynd ysgol. Ond, yn pigo lan y pêl, a wedyn mae fe'n mynd trwy 3 chwaraewyr Caerdydd a llithro mewn dros y llinell wen a sgori, a oedd yna di newid y gêm fi'n meddwl, herwydd roedd cwpl o chances dy'r gwylch cynna. Wrth gwrs, nhw wedi cael y cais cosp a both ddim wedi mynd i cais cosp, ond cwpl o chances nhw ddim wedi cymryd. Y ddyn wedi credu oedd Caerdydd wedi dwy'n y bêl, a wedyn ni arall, oedd Caerdydd jyst rigo'r bêl a cico fe i ffwrdd. A wedyn mae Moss jyst yn dod lan yn neud na. So, mae dal lle i wellad yr gwylch. Mae dal lle i wellad y Caerdydd hefyd. Ond mae fe'n dda i gweld y dwy tîm na yn chwarae eitha positif i fod yn onest, bod y tywydd yn dweud rhywbeth arall. Lot o sôn wedi bod am y dywydd, wrth gwrs, mae'r darllediad i gwbla hanner ffwrdd drwy'r la'r hanner, problemau dy tywydd, problemau dy'r glaw, problemau dy'r cai. O'n i'n meddwl taw gêm wych o dda, a oedd cais Morgan Moss yn foment enfawr, a fi'n credu bod ni falle, ddoi o ni wedi bod yn edrych am y foment na lle mae Morgan Moss yn tanio yn grys y gwylch. Ni wedi gweld gymaint o weithio dros tîm dan 20 Gymru, felly o'n i'n syni oedd e heb digwydd mor belled fydd gymaint i'w dalent a mae fe'n mynd i tyfu gêm wrth gêm fi'n siŵr, a mae fe'n baros yn dangos fe. Ti'n sôn am chwaraewr mor pwysig i'r gwylch fel Morgan Morris, a dim gymaint o golled o fe a byddwch chi wedi disgwyl. Sgarmau symudol dyna yw be mae'r gwylch yn neud, a wedyn cwbl o foment enfawr, a dyna be mae'r gwylch angen. Mae tîm cryf dyn nhw, wrth gwrs, mae pac cryf dyn nhw, y tîm sy'n mynd i just aros yn y gêm, ond os mae'n gallu cael moment fel Morgan Moss, foment fel Dan Edwards, yr gic, sa'n gwybod siwr i wedi yn Gymraeg, ond yn erbyn y grain, against the grain, dyna yw be sy'n gallu torri tîmau eraill lawr, a falle mae hwnna yw'r peth arall maen nhw angen ychwanegu, os maen nhw'n gallu dod o boes hwn fel Dan Edwards a Morgan Moss trwyddo i ddod â pethau yna mewn i'r gêm, bydd nhw'n tîm anhygoel ac anodd iawn i'w curo. Wrth gwrs,
fuddugoliaeth yna'n gweld nhw mewn i 8 ucha yr URC. Dwy fuddugoliaeth wrth gwrs y gêm yn erbyn y Scarlett wnaethon nhw ennill hynny yn hwyr iawn gyda rhyngidiad gyda Jack Walsh yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Be nes di o'r perfformiad yna? O'n i'n meddwl, oedd dau dîm oedd yn eitha agos, ond Scarlett heb cymryd eu cyfleon a Gweilch wedi cymryd eu cyfleon. Ie, fi'n credu o'r dydd arall, mae Scarlett yn mynd mewn i hanner, dy rhyw 12 pwynt o blaen neu falle mwy. A, smart, alright, mae Iwan Lloyd ddim di cael ei gêm orau dy'r gêm cico. Ond rhaid roi clod i amddiffyn y gwylch yn y hanner cyntaf yna. Yn wedig tua'r diwedd, fi nath kick-offs yn pentarfu fyny, ond pob clod i nhw i amddiffyn wedyn. A mewn y hanner, ddim di roi lan pwynt. A wedyn muned mewn i'r ail hanner, maen nhw'n rhoi rhangypiad i Gareth Davies a mae fe'n sgori. So dyna bach yn y gwylch o hen ffasiwn lawr yn Parc y Scarlett. So o'n wneud mor da wedyn ildio cais. Ond yn nhw di mateb ddol yn dda. Yn yr un ffordd nes nhw yn erbyn Caerdydd yn Pen y Bont. So y cais cynta yna pwy wedi sgwri cais cynta? A fi. Morgan Williams wedi sgwri cais cynta o'r snipe, herwydd oedd y Leias ddim di, he didn't drift, fold around fel maen nhw'n dweud. A oedd yn game agos, wedyn y gol adlam gan Owen Williams. A wedyn, Sam Parry'n sgori, wedyn mae Scarlett yn kick-os, mae fe'n 7 pwynt o gêm, a byddai nhw last play, effectively. A mae Walsh yn, mae fe'n pigo lan y bel oherwydd mae Johnny Williams di wneud pas eitha wael, a Walsh yn sgori dan y pist ennill y gêm. So o safpwynt y gwylch, mae fe'n ddwy fuddugoliaeth eitha dda. O reit, dim ond 1 pwynt bonus nhw wedi cael dros y 2 gêm na. Ond mae fe'n dda i weld, a gemau ddarbi, pwy os sy'n cael pwynt bonus, chi jyst mae rai cyfnogwyr, mae nhw mae'n jyst ennill 3 ddim. A symud ymlaen i gemau eraill i targediau pwyntiau bonus. So, perfformiad dda gan y gwylch dros y Nadolig. A, mae'n nath i sôn, mae dal lle i wella. Ie, mae'n wedi'n sefyllfa da, wrth gwrs. Chi'n gweld ambell i dîm maen nhw i'ch ben. Conoch na dechrau'r blwyddyn yn anhygoel, na dechrau tymor yn wych. A Munster sydd heb cael y dechrau bydden nhw wedi gobeithio amdano. Maen nhw'n degfed. Ond wedyn, ni'n edrych lawr y tabl a mae Caerdydd yn 12fed, Scarlett 30, a wedyn y dreigiau yn 15fed. Well, ni sôn am y Scarlett oherwydd ar ôl y canlyniad yna yn erbyn Rodney Parade, mae'r pwysau'n dechrau penteri ar Dwayne Peel yn diwedd. O'n nhw mewn sefyllfa eitha tebyg y llynedd. O'n nhw 2 fuddugoliaeth cyn droed y flwyddyn. O'n nhw'n ennill ar lawr am Rodney Parade a droed y flwyddyn, a wedyn aethon nhw'r 8 fuddugoliaeth mas o 9. Ond mae fe'n teimlo bach yn wahanol eleni. Y rheswm hynny falle, colledion gytre yn erbyn y Lions, colled gytre yn erbyn Black Lions o Georgia hefyd, a'r fath o golledion wedi cael bant o gytre. Oedd 4 golled bas o gytre, dyn nhw ar ddechrau'r tymor dyn ni weid yn erbyn tîm o dde Africa, Leinster a Gweilch 200 o bwyntiau dros y 4 gêm hynny, nath nhw ildio. Felly, be ti'n meddwl o'r pwysau mae Dwayne Peel o dan? Ydy heiddi bod yn dan bwysau, neu oedd e'n anlwcus ar y 2 penwythnos yn ôl pryd nath nhw golli yn Rodney Parade? Fe bach o fel y ddwy mewn rhyw ffordd. Mae'r canlyniadau ddim wedi fod yna dy Scarlett. A fi'n credu mae bach o hynna ar fai Peel a weddill ei staff. Ond mewn rai adegau, mae Peel ddim gallu...
fe ddim yn gallu cael fel bach o string a reoli beth sy'n digwydd ar y cae. So, yn wedi'i yn erbyn y Black Lion, yn nhw'n warthus i hwnt. Yn nhw'n well yn erbyn y gwyrch. Ond nhw ddim jyst gallu, wel, white line fydd completely yn utterly everywhere, dyn nhw. Dwyweth, Conbeer a Tom Rogers, dwyweth yn... A Gareth Davies yn y hanner cyntaf, pryd nath nhw wneud y symudiad o'r tap a mae pawb yn mynd i'r ochr chwith a mae fe'n mynd i'r ochr dde. Sma? Wrth gwrs, mae mewnwyr mynd i mynd am y gap, wrth gwrs, fi ddim rhoi bai ar Gareth Davies, ond falle ar adeg na. Sma, jyst chwarae fe i'r pac, a falle maen nhw'n mynd trwy dda, herwydd, sma, wel, nath ni sôn oedd y cic cos mewn penter i lan i'r gwylch yn gyfan gwbl. And, a wedyn, sma, mae'n chwarae Drigi wedyn, Rodney Parade, alright. Y Drigi wedi dod mewn i'r gêm na, falle eisiau dangos bach mwy ar ôl y gêm yn erbyn Caerdydd. A ni'n siŵr amdano hynna wedyn. Ond ie, mae fe'n... Ond mae rhywun fel Costello yn ôl. Ti'n gweld y tîm na, Costello, Fafita, Lowsi, McLeod. Chwaraewyr falle nhw ddim wedi cael cwbl o wythnosau nhw, maen nhw gyd nôl. Wedyn mae Lowsi'n dod mas da anaf yn y funud ola. Hwna un fawr, hefyd wedi chwarae really dda yn erbyn y gwylch. Am 60 munud, pryd ath o bant ar can, ath y gêm newid. A'n pryd nath Lowsi mynd bant yn erbyn y gwylch, oedd y gêm wedi newid yn llwyr, hefyd y gwylch wedi cael bach o bel o'r llinell, a yn gallu reoli pethau. A wedyn, ti'n colli Lowsi 5 munud cyn kick-off yn erbyn cic gyntaf yn erbyn y Drigiau. Mae'n anodd. A mae Fafita ddim gallu gwneud popeth erbyn un. A fod Costello wedi ymateb, wel, dod nôl a chwarae eitha dda i fod yn onest, wedi gwneud cwbl o pethau i'r cefnwyr yn wedig y ddwy yn y canol. Ond, wel, mae'r straeon o'r gym na, mynd i fod y ciciau nath Costello ddim wedi rhoi drosodd. A, smod, pryd chi'n golli gêm gan bwynt. Dyna beth sy'n ffeithio chi. Ie, yn union, ti'n methu cico flaen y pist, a mae fe'n mynd i ffeithio chi pwy bynnag. Ie, mae pethau dechrau pentyrru i fi y broblemau ar y foment yw'r pac. Mae'r pac ddim yn ennill digon o bil, a pryd maen nhw yn ennill pil, mae fe ddim digon o da. O'r scrum ar-lein, a maen rhoi gymaint o gicio cosbant yn ewedig yn y scrum. A felly hynna yw'r ardal sydd yn cosbi'r sgarlat ar y foment. Yn enwedig yn y tywydd, fi wastad di teimlo fel mae'r sgarlat di gweithio, yn enwedig yn y 8 mlynedd diwetha gweud bod yn well yn yr ail hanner y flwyddyn, pryd mae tywydd yn well, oherwydd mae llai o scrums efallai, mae llai o game gicio, a maen nhw'n gallu rhedeg y bel fwy lle maen nhw'n alluog iawn. Ond ie, problem dy'r sgarlet. Mae pawb moyn gweld Twyn Peel yn llwyddiannus. Fi'n cofio fe'r chwaraewr anhygoel, fi'n siŵr bod Iestyn yn hefyd, a moyn gweld e'n llwyddo. Ond ar y foment mae fe'n digon deg i weid bod e dan bwysau. A gyda haith anodd iawn y penwythnos yma i Clemo, mae'r pethau ddim yn mynd yn unrhyw haws iddo fe. Ond ie, gobeithio maen nhw'n gallu troi pethau gwmpas yn fuan a ffind y ffordd o cael allan o'r dwll maen nhw ynddo. Hynny, maen nhw uwch ben y dreigiau, nhw'n golli y dreigiau, a mae hwnna'n rhannol oherwydd colled enfawr y dreigiau a'r barcar arfer, fel nes ti sôn, oedd, wel, fi'n credu, dim ond y trydydd tîm neu rhywbeth erioed yn hanes y URC sydd wedi colli, sydd wedi ildio 7 cais cyn hanner amser oedd y dreigiau yn erbyn Caerdydd. Oedd Caerdydd yn anhygoel, rhaid dweud. Oedd James Botham yn wych, Ben Thomas yn anhygoel, Thomas Williams eto, ni'n sôn amdano fe yn wych yn y gêm na, ond ie, oedd y dreigiau, oedd ambell i dacl sy'n cael ei fethu yn, wel, anfyddeuol o'n i'n meddwl. Ie, ddim yn performance dda gan y dreigiau. Ond, ie, mae fe'n dweud, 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 mae fe'n dweud
a pob clod i dau ffran, yn gynnu nhw wedi gwneud newidiadau. Drop o Bradley Roberts, Tain Basham, a wedyn maen nhw wedi troi yna round-up bydd i Scarlett, ond mae'n rhaid ni roi bach o clod i cael y dydd herwydd oedd nhw'n wych y dydd yna. A, sma, pryd maen nhw'n gallu chwarae fel yna, sma, mae fe'n, o'n i wedi sôn, falle bod ddim llawer o fel light dy rygbi Cymru, ond os chi'n gweld tîm oedd fel Caerdydd yn chwarae fel yna, sma, pac y gwylch yn tanio fel gallen nhw. Mae fe'n cyffroes iawn dy dwy tîm na. A y gemau nesaf yn pwysig iawn i dreigiau, i fod yn onest. Os nhw'n gallu ennill y gem na yn Ewrop, bydd falle bach mwy momentum dyn nhw. Os maen nhw ddim, wedyn, fi ddim siŵr, mae fynd i fod yn rili anodd yn y chwe glad, y bloc y chwe glad ar diwedd y tymor iddyn nhw, herwydd dim Ewrop, wel, falle bydd Ewrop dyn nhw yn y cwpan her, ond dwi'n mynd ennill un gêm o'r 4, wedig o'r colled fawr i cael dydd, mae fe'n anodd, ond yn nhw wedi cymryd chances nhw eitha dda yn erbyn y Scarlett, ar yn rhywun wedi sgwri cais o'r ganfed cap So dyna'n dda i weld, ond maen nhw rhaid cario ymlaen dy hyn nawr dros y 2 gêm nesaf. Ie, fel nes i sôn, ni wedi sôn llawer amdano'r reswm pam nath Scarlett colli'r gêm, nath y dreigiau ennill y gêm na. Harry Ackerman, oedd fi'n syni bod ti heb sôn amdano fe yn y tro cyntaf yn dechrau yn y URC, bach yn ifanc, ti wedi gweld llawer o'n wario dros Casnewydd. Ti'n fan mawr ohono fe a'i ddatblygiad yn fel cynorwr mewnol yn rhan fwyaf, yn dyw e? Ie, fi credu mae fe dy talent, mae fe'n dyn ifanc, a mae fe'n dyn fawr hefyd, a mae hwnna'n helpu. A ie, mae fe'n dda i weld chwaraewyr fel Ackerman. Ni wedi gweld y pob rhanbarth rhoi cyfleuon i chwaraewyr ifanc, fel Ackerman, fel Alex Mann dy Caerdydd, fel Morgan Moss dy'r gwylch, fel Harry Deeves dy'r gwylch. Falle mwy dy'r gwylch, herwydd mae dyn nhw llawer o anafiadau yn y rengol, fel nath ni sôn Dewi Le chwarae fel 8, ond ie, mae chwaraewyr ifanc yn mynd i cael cyfle, a fi credu mae fe'n definite positif i rygbi Cymru, a un arall dyn ni fel Ackerman. Ie, fi'n sicr. Wel, bod y teg i'r dreigiau, nath nhw cael y fuddugoliaeth yna ar ôl troi pethau gwmpas, wneud sawl newid ar ôl, golle enfawr ar barc yr arfa. Penwthnos mae Ewrop nôl, fel nes ti awgrymu fyna. Mae llawer o gemau anodd, fel nes ni sôn, Scarlett mas yn Clermont, fe credu mae fe'n digon teg i ni weid bod hwnna'n mynd i fod yn falle dasg rhy anodd i'r Scarlett, fi'n credu, mas yn Ffrainc. Ond y tri arall, fi'n credu bod buddugoliaeth yn, ddim yn sicr wrth gwrs, ddim yn sicr o bell ffordd, ond mae'n sians go dda, yn enwedig y gwylch fetche gytre yn erbyn Perpignan, sydd â chwaraewyr fel un o'r Twilangis o ti'n sôn amdano cyn i ni ddechrau'r pod, a Tomaso Allan, wrth gwrs, baswr yr Eidal. Ie, mae fe'n mynd i fod yn ôl i gweld pa tîm y Perpignan mynd i dod lan da. Ni wedi sôn da hyn pryd nath chwarae Montpellier yn mis Ragfyr, ni ddim yn siŵr pa tîm y tîm oedd o Ffrainc mynd i dod lan da, ond fi credu mae tîm Montpellier well na tîm Perpignan, dy tîm cynta. Wrth gwrs, os chi'n edrych ar y tabl yn y top catos, mae Montpellier lawr y gwylod, ond fi credu mae nhw wedi pigo lan yn cwbl o fuddugoliaethau nawr, so felly mae fy mwy agos. A mae Perpignan un lle uwchben y play-off na, 13th place play-off yn y top 14. So mae fe'n mynd i fod yn diddorol i gwylch, herwydd, ni ddim siŵr pa tîm yn mynd i troi lan da yn gyntaf. Mae Perpignan wedi colli 2 gêm yn y cwpan her, maen nhw'n gwylod o'r grŵp, ond nhw wedi buddio un ar y penwythnos. So, mae fe'n i fod yn un diddorol i gweld. Gobeithio mae cwbl o chwaraewyr yn ôl i'r gwylch. Rhywun oedd Toby Booth dweud falle bydd Cillian Williams yn ôl dyn nhw. So mae yna'n boost eitha dda i nhw. Ond,
gobeithio mae Cylwyn ddim yn rhedeg i'r boi tywelagi na. Hefyd, wel, byddai'n diddorol i gweld, anyway. Fel nes i sôn, mae Perpignan wedi ennill roi tair diwetha yn y top 14, ond gen hynny 2 golled yn y cwpan her, falle mae hynny'n awgrymu eu bwriadau nhw dros y tymor, beth sy'n fwy pwysig i nhw, falle aros yn y top 14. A wedyn, gemau eraill, gem arall yn Newydd, o tîm Cymru yn y cwpan her, mae dreigiau yn teithio i Zebra. Mae hwnna'n gêm diddorol iawn, yn dyw e, oherwydd lle mae'r ddau yn y tabl, mae'r Zebra yn well na oedd nhw llynedd, mae hwnna'n amlwg, ni gyd i gweld e mor belled, ond dal, dim ond cwpl o bwyntiau sy'n rhwngddo nhw a y dreigiau yn y URC. Fi'n credu bod, 2 bwynt yn unig, y Zebra dy 1 buddugoliaeth, dreigiau dy 2. Sut ti'n gweld y gêm yma'n fynd gyda dreigiau'n teithio i Zebra? Fi credu mae'n fod yn gêm gyffroes i fod yn onest. Os mae dreigiau gallu cael bach o mantes dan yn y pac, falle bydd yna'n helpu. Hefyd, ni gyd yn gwybod Zebra nawr, maen nhw'n gallu chwarae o bob man, a maen nhw'n gyffroes iawn i gwylio. Ond os maen nhw'n gallu ennill bach o mantes dan yn y pac, felly mae chance dda dyn nhw. Ond mae fy'n diddorol os mae Fran yn mynd i roi chance arall i basio mae Bradley Roberts. Os mae fel nath i sôn, nhw ddim wedi chwarae yn erbyn y sgawle, so falle maen nhw'n dod nôl i gymau yn erbyn Zebra. Fi ddim yn siŵr, ond mae fe'n chance dda. Fi credu falle un o'r gymau o'r penwthnos. One of those unsung hero type games. And pryd mae 2 tîm yn just chwarae a just taflu'r bel o gwmpas. Wel, nawr fydd i dweud na, mae fe'n gorffen Zebra 3 ddim, ond na, fi credu mae'n fod yn gêm eitha cyfroes yma. Chwaraewyr talentog, chwaraewyr ifanc dy Zebra, mae chwaraewyr talentog a ifanc dy 3 hefyd, fel nath i sôn dy ac yma. So, edrych ymlaen i gweld beth sy'n mynd i digwydd o gêm na. Fi'n credu mae rhaid iddo bigo yr un tîm, neu tîm tebyg, oherwydd nhw, fel nath Daethlan yn gweud ar ôl y gêm, nhw sydd nawr dangos bod nhw'n heiddi'r crys. Boes fel James Benjamin dath mewn fel bachor yn lle Bradley Roberts, boes fel Harry Ackerman, boes eraill, maen nhw'n heiddi'r crys na, fi'n credu dylen nhw cadw fe o fewn reswm, falle gawn ni weld rhywun fel Rio Dau yn dod nôl, ni'n gwir yn gwybod pa mor alluog ydy fe, mae wedi ennill llawer o bwyntiau a gemau i'r dreigiau yn y flynyddoedd diweddar. So, ond gawn ni weld. Fi'n mynd i weid bod Zebra falle yn mynd i ennill hynny, ond ddim gan llawer, fi'n credu bydd yn gêm agos, a fel sy'n sôn, gallu fe fod yn gêm hwylus iawn i wylio. Gêm arall sy'n mynd i fod yn hwylus, yn sicr. Fi'n mynd i weid bod e'n mynd i fod yn dda, a dim os dy fi, Caerdydd yn erbyn Harlequins, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm a hanner. Mae'r ddau dîm yn licio taflu'r bel o gwmpas, ni gyd yn gwybod, mae rhyw bachgen o'r enw Marcus Smith yn war fel maswr i Harlequins. Yn anffodus, sa'n credu bod Jared Evans mynd i fod yn hollach i ware yn y gêm, ond Dilyn Lewis yn dod nôl i'r barcar arfer. Be ti'n meddwl o hynny, ti'n meddwl, y sialens sydd da Caerdydd yn gyntaf, a chwaraewyr yn dod nôl fel Dilyn Lewis? Fi wir yn gobeithio mae gêm mae'n yn gorffen chwech ar un nawr. Os yna'n yr unig beth sy'n digwydd dros y penwythnos, bydd yn hapus dros ben. Ond, fel ti wedi sôn, fi credu mae fe'n mynd i fod yn gêm gyffroes, fel y gêm yn erbyn Caerfaddon. 2 out of 2 tîmoedd o Saesneg nawr. Fi o'r dan. Ond, Dilyn Lewis mynd nôl i chwarae yn erbyn ein glwb. Byddai'n eitha diddorol os oedd Jared Evans yn gallu chwarae, os ydy e'n chwarae'n deg, fydd yna'n bach o fel pantomime season lawr yn parc yr arfer, fi'n meddwl. Dwi'n gweud bod e ddim pob tro, ydy fe? Na, wel, bydd e ddim pob tro, ond bydd e bit of extra spice, a bit of needle fel maen nhw'n dweud, ond
Ond ie, fi'n credu Matt Smith yn chwaraewyr cyffroes am fi siŵr bydd Caerdydd yn lan at y gêm ond yr un peth fel nas diw dy pryd nath Finn Russell y cod dod lawr bris yn ôl. So fi ddim siŵr fel mi'n hyn mynd i mynd. Fi'n credu, yn i'n meddwl falle bydd Caerfadd yn ennill gan mwy pryd nath nhw dod lawr i parc yr arfer. A nawr fod y gêm na di ennill, y gêm na mor agos, falle bydd mwy, fi'n credu mae chance rydw i ddad y Caerdydd i ennill gêm yma. A gobeithio fi ddim di'n rhoi jinx arnyn nhw nawr, oherwydd maen nhw yn tîm dda, maen nhw yn tîm gyffroes. So, dwy tîm sy'n hoff iawn o taflu bel y gwmpas, a mae'n fod yn gêm cyffroes. Ie, fi wastad yn meddwl taw hwn yw'r un sydd â fwy o gyfle i Gaerdydd i ennill. Fi'n credu bod y match-up sy'n edrych ar y chwaraewyr o'r ddwy dîm, a fi'n credu bod y gêm sy'n siwt o Gaerdydd. Mae pac ddad o Harlequins, ond nid pac enfawr, sy'n credu. Ddim pac sy'n mynd i gwthio Caerdydd o gwmpas y ca gymaint, falle, yn ywedig yn yr ail hanner fe nath Caerfaddon. Of course, yes, mae Marcus Smith, mae fe'n dalentog ac yn y blaen. A pawb yn ei sôn amdani hynny, jyst y blynyddoedd nesaf, ond fi'n mynd i fynd am fuddugoliaeth i Gaerdydd. A fi'n credu bydd Caerdydd yn ennill y gêm na, oherwydd mae rhywbeth yn tyfu yng Nghaerdydd, a nath nhw golli yn erbyn y gwerth, a fi'n siŵr bod hynny'n brifo, oedd hwnna'n amodau oedd yn gweithio o blaid y gwerth, y tywydd, y cae ac yn y blaen. Os maen nhw'n gallu cael gêm lle mae'r bel yn cael ei lledu o gwmpas, bydd hwnna'n, mae hwnna'n gêm mae Harlequins mae'n chwarae, ond mae hwnna'n gêm mae Caerdydd mae'n chwarae hefyd. A fi'n mynd i roi popeth ar y llinell a gweud bod Caerdydd yn mynd i ennill gan ryw 5 pwynt a cael y fuddugoliaeth cyntaf yn y cwpan eleni, oherwydd, pam lai, bod Harlequins, maen nhw'n hedfan, maen nhw'n ail yn y gyngradd yn Lloegr, a gath nhw fuddugoliaeth dros, o'n i'n gwylio, Gloucester, maen nhw'n wara, Caerloyw, cwbl ôl, a ond yn edrych yn dda, i fod yn onest, oedd y sgôr yn edrych yn well i Caerloyw nag oedd e. Fi'n credu bod yn tîm bod Caerdydd yn gallu ennill yn erbyn. Be amdano ti, Iestyn, ti'n cytuno, neu ti'n credu taw bydd gormod o Harlequins? Gwna, na i ymuno at ti. Caerdydd i ennill gan 3. Fi'n credu, ar ôl y perfformiadau dros y gêm y diwetha, bydd i Stormers, Toulouse, mae Toulouse yn Toulouse, fi ddim yn cymryd llawr o'r gêm na. Caerfaddon nhw bron di ennill. Gweith Dilyn nhw di ennill, i fod yn onest, ar ôl hanner cynta. Ond nath gweith ymateb nôl a ennill y gêm. So, mae momentum dyn nhw, falle mae'r canlyniadau ddim na. A fi credu mae Caerdydd mynd i ennill, a fydd llawer y cyffrod y pawb sy'n lawr y parc arfen o Sadwrn. A beth am y gen eraill, gwylch yn erbyn Perpignan, Zebra yn erbyn Dreigen, ni bron i gweud bod Clermont yn sicr o fuddugoliaeth yn erbyn Scarlett? Falle mae Clermont ddim not all cylinders go yn y top categories. Mae nhw lawr yn 7 fel, fi credu nhw wedi cael gêm gyfartal yn y rownd dwetha yn erbyn Stad, so Super Group predictions fi mas o'r ffeines yn syth ar ôl y gêm gyfartal. Pwy sydd yn rhoi gêm gyfartal ar y Super Group? Fi ddim. Ond, fi credu mae'n fod yn her anodd i Scarlett. A fi credu, falle 15 pwynt i ennill dy Clermont. Fi credu mae'n ddim wedi fod yn ffôl iawn, ond fi'n credu mae'n fod yn buddugoliaeth dda i Clermont, fi'n meddwl. Dreigen erbyn Zebra, mae'n anodd. Dy'r gwylch, ti'n gallu rhoi amcan, herwydd fod falle bach o banana skinner, dy chwarae falle tîm dibrofiad dy Perpignan. Os mae gwylch yn troi lan y tîm sydd wedi chwarae dros y cwbl o sesdetha, gobeithio bydd nhw'n ffain. So fi'n meddwl gwylch gan 6, a wedyn, os oedd y gêm ar faes Rodney Pred, byddai'n dweud 30. Ond mae fe ddim. So,
Drigiau gan 2 bwynt. Fi credu mae'n mynd fod yn agos na yna. So, falle un cic o cornel, falle sydd yn mynd o ffôl, a mae'n fod o gwahaniaeth. Fi'n mynd zebra gan 6 a 6 gan 30. So, bach wahanol. A fi'n credu mae Pedrimonion yn mynd i wario ail dîm, mae ffocws nhw ar i'r top cators, felly fi'n dyle'r gwyrch ennill hwnna fi'n credu. Cyn i ni sôn am yr Indigo Prem, well i ni sôn am y gwpan y geltaidd rhwng tîmoedd menywod Cymru, o'n i brodi gweld Lloegr? Na, ddim Lloegr, wrth gwrs, celtaidd yw e. Tîmoedd Cymru, yr Alban a Iwerddon. Mae wedi dechrau, mae pythefnos wedi bod, Gwaliau Lightning yw un tîm, Brython Thunder yw'r llall o Gymru, Gwaliad i ennill y 2 gêm. Gêm cyntaf yn erbyn Brython nath nhw ennill 25, a nath nhw ennill yr ail gêm yn erbyn Glasgow. O'n i'n trio cofio, Glasgow neu Edinburgh nath nhw curo. Glasgow nath nhw curo. Nath nhw cryn dipyn o geisiau, 6 o geisiau yn y gêm hynny i ennill hynny. Felly, maen nhw'n hedfan ar y foment, ond yn gwrthwyneb, Brython Thunder, maen nhw'n ffindio fe'n eitha anodd. Maen nhw heb fuddugoliaeth o'r bellad, gwrs colli'r gêm cynta 25 ac yr ail hefyd gan yr un sgôr. Beth yw'r sefyllfa ti'n credu ar y foment, oherwydd mae fe bach o syndod yn dweud, oherwydd oedd pawb yn disgwyl bydde Brython Thunder tîm cryfa, oherwydd chwaraewyr profiadol fel Alec Canada, Sioned Harris, gymaint o chwaraewyr lleill, Meg Webb yn y canol, ac yn y blaen, ond Gwaliau Lightning 2 ser ifanc sydd wedi syrenu mor belled, bach o syndod i bawb yn dweud. Ie, o di, yn anffodus, fi ddim wedi gweld y 2 gêm gyntaf yn anffodus, ond ni gweld y tîm oedd, ni'n meddwl, mae'r Thunder, falle y tîm cryfa, falle nhw wedi ennill, wedyn ni'n gweld y canlyniad, gweld fod Gwaled wedi ennill y gêm, ni'n meddwl, hwnna'n un diddorol, a wedyn mae Gwaled wedi ymateb nôl dy fuddugoliaeth cynta, ennill yr ail un hefyd. So, mae fe'n diddorol i gweld, fod chwaraewyr fel wnaeth ti sôn, Alex Calendar, Sioned Harris, dy Brython Thunders, fi credu mae nhw'n ffeindio fe'n anodd, ond fi ddim credu mae fe'n dda i ennill gemau, ond falle bydd canlyniadau falle ddim yn fel top priority, fel rhyw ffordd, so mae cystadleuaeth yma yn just datblygu chwaraewyr i cael mwy o gemau cyn mynd i'r tîm menywod cenedlaethol Cymru. So, ni'n gallu dweud fod, mae tîm profiadol yma, felly eisiau chwarae gwella, ond mae chawnt i roi chwaraewyr adeiladu bach o ffitrwydd gyda 6 gwlad, mae chawnt i roi chwaraewyr, falle roi knock-out drwsio yn cynnig yma dweud, fi yma, a fi gallu chwarae yn y 6 gwlad. Ie, sicr. Mae chwaraewyr sy'n chwarae yn y gyngred Lloegr ar y foment, maen nhw ddim yn cael llawer o gemau. Neu llawer o funudau ar y foment, oherwydd wahanol sefyllfaoedd, rhai unigolion ddim yn cael ei dewis roi'r resymau ac yn y blaen, ond mae cyfle nawr i rhai o'r chwaraewyr hynny, fel Meg Webb i ddangos beth maen nhw'n gallu gwneud wrth chwarae yng Nghymru, ond hefyd, chwaraewyr fel Catherine Richards sydd wedi syrenu. Mae 2 gais yn y gêm cyntaf yn erbyn Brython Thunder i Gwaliau a chais arall yn erbyn Glasgow dros penwythnos. Mae hi wedi bod yn wych. Nel Metcalf, mae hi wedi dangos ei hallu hi yn ddiweddar, wrth gwrs, ifanc iawn, gap cyntaf blwyddyn diwetha, a mae hi wedi syrenu, mae hi wedi bod yn wych i Gwaliau Lightning yn symud nhw gwmpas y ca, a dangos ei hallu hi, a mae yna sefleoedd lan ar gyfer chwaraewyr. Stym Jasmine Joyce, mae hi'n edrych ar gemau Olympedd eleni, hwnna yw ffocws hi, felly yr un peth dy Kayleigh Powell. Felly mae 2 safle yn y triol lan i pwy bynnag sy'n moyn nhw bron y bod. Wedyn ti'n edrych ar safleoedd eraill, mae fe dal lan, pwy yw'r maswr gorau Cymru, Lleucu George,
Robin Wilkins neu falle rhywun fel Metcalf sydd wedi bod yn chwarae'n dda fel cefnwr neu fel deg, Nif Terry hefyd wedi bod yn chwarae fel deg yn diweddar. A hefyd, mae'r sefyllfa yma lle ni jyst i dod mas o gwpan y byd, nid y llynedd ond y blwyddyn cynt, a wedyn mynd nôl am y WXV. Falle nawr yw'r amser i gweld cwbl o chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo ar gyfer y cwpan y byd nesaf neu'r twrnament mawr nesaf. A fi'n credu bod hwnna'n berffaith ar gyfer nhw. Gwaliau Lightning penwythnos yma, maen nhw'n teithio, maen nhw'n teithio i Clovers yn Iwerddon lawr y Musgrave Park am le i ware. Mae hwnna'n fraint i gymaint o chwaraewyr yma. Dyna ni wedi hynny. Sawl gwaith maen nhw wedi chwarae yn Musgrave Park o blaen, felly ddim llawer os nad yw'r gwbl. A mae Brython Thunder yn gytre yn erbyn Caredin yn Parc y Scarlet. I gwaliau Lightning, byd nhw'n gobeithio o ennill y twrnament nawr. Mae dwy allan o dwy, maen nhw mynd mewn i round 3, y tair gêm ar ôl, os maen nhw'n gallu ennill dwy fwy, falle bod nhw yn y roundiau cynderfynol, mewn sefyllfa lle maen nhw'n gallu ennill y twrnament. Brython Thunder maen nhw angen troi pethau ar gwmpas yn fiar, oherwydd mae fe'n mynd i'n anodd hyn os maen nhw ddim. Ond gobeithio maen nhw'n gallu cael crowd fawr a buddugoliaeth lawr yn Parc y Scarlet ar y dydd Sul. Mae'r gêm yna'n dechrau am hanner awr wedi 1 ar dydd Sul yn Parc y Scarlet. Fi'n credu rhywun fel Metcalf, fel dios i sôn, mae'n chwaraewyr fel Jasmine Joyce, mae ddim yn ei fod rownd am byth. So mae'n dda i weld chwaraewyr ifanc yn dod mewn, ni fi gweld Metcalf mwy yn WXV dy Cymru, ond mae'n dda, nawr mae chance dda yn nhw i chwarae mwy o gêm dros y flwyddyn, os maen nhw ddim yn chwarae yn y nhw'r Premiership nawr. Oedd yn Premier 15s, ond mae'n ei newid nawr. Ond so mae chance da i nhw i chwarae mwy o gemau yn y Celtic Challenge mae fel springboard fel rhyw ffordd o'r gêm clwb i gêm rhyngwladol. Yn sicr. Gobeithio bod Brython Thunder yn cael mynd bach o obeth o weld tîmoedd fel mae hwn yn link terrible. Ond i'n mynd i wedi bod yn gallu cymryd bach o obeth o gweld Castell Newydd yn troi pethau o gwmpas yn yr Indigo Prem. Yna'n link. Well. All the components were there, but the execution was there. Os ydyn nhw'n chwarae Celtic Challenge am fi credu 12 gêm nath Castell Newydd colli, bydd hwnna'n 2 flwyddyn. Fi ddim credu mae the appropriate way to go for it, ond... Na, anyway. Ond mae Castell Newydd nôl. Oedd y syniad na, anyway. A be fi'n trial dweud yw bod Castell Newydd yn yr Indigo Prem wedi troi pethau gwmpas yn ddiweddar. Efe 2 gêm yn ylynol wedi ennill nawr? 2 gêm yn ylynol yn erbyn Aberafon yn y gêm fawr ar Boxing Day. Roedd dros 4,000 o bobl na'r yn ôl. Edrych, o'n i'n meddwl oedd rhywun jyst i wneud bach o edit o'r Photoshop a rhoi bach o lliw, ond oedd yn llun go iawn. A wedyn, ar ôl ennill yn erbyn Aberafon, nath Merthyr trefydd i lawr i nôl y penwythnos diwetha. A nath Castell Newydd ennill. So, ddwy buddugoliaeth rili dda yna. Wrth gwrs, mae Merthyr wedi cael bach o drwbl yr hun, mae Roland Phillips wedi gadael ar ôl colled yn erbyn Glynebw, cwbl o wythnosau nôl, ond falle bach o broblemau yna. Mae fe'n dal 2 fuddugoliaeth enfawr i Castell Newydd a gobeithio, mae bach o momentum dyn nawr, oherwydd fi'n credu y cwbl o cefnogwyr yn dweud, os maen nhw'n cael un fuddugoliaeth, bydd mwy yn dod. A, bach o link i ysgol Yslyfer fan ond Ryan Evans, capten Castell Newydd, mae fe'n un o'r athrawon addysg wrthorol, a mae fe'n un o'r coaches dy'r tîm Academy Yslyfer i fod yn onest. So, mae'n link arall i chi. Fi'n methu syni ti'n ffindo ffordd, ond ti'n ffindo ffordd pryd bynnag.
o'n i'n meddwl na wneud dan y sionet Harris yn gynharach, a hi, fi credu mae hi dal na rhyw ffordd, hefyd mae campus arall di agor dys lyfer yn Talbot, Ysgol Bro Dir. Ond o'n i'n meddwl fod y link dy Ryan Evans yn saff, hefyd mae fe'n neud llawer y coach o'na dy'r tîm Ysgol Yslyferau. Angen ffind y ffordd i gael gwan taf mewn. Be o'n i'n mynd i weid yw, byddwch chi wedi ysgol falle ar ôl 2 fuddugoliaeth, bydde cysylltiad oddi ar weilod y tabl, ond na, maen nhw'n dal na, oherwydd nath Cyrfyrddin ennill ym Mhen y Bont, fuddugoliaeth wych i Gyrfyrddin, o'n feddwl bod Pen y Bont yn chwarae rygbi eitha dda yn ddiweddar, ond maen nhw nawr di ennill 2 gêm fel cysylltiad. A mae'r tabl yn dechrau cyfyngu yn diwe, oherwydd o'n i'n sôn ar ddechrau flwyddyn pwy bydde yn y 6 ucha, 4 ucha, sori, oedd rhyw 6 tîm ni'n sôn amdano, a cyn nath ni ddechrau recordio'r pod yma, nath ni fynd trwy ddwe, a ni'n meddwl bod rhyw 8 tîm nawr, neu 8 neu 9 tîm yn gallu bod yn y 4 ucha, ond mae yna cwpl o dîmoedd yna'n edrych yn eitha sicr yn diwedd. Falle Llanyddyfri, ti'n meddwl, yw un o'n nhw. Nath nhw cael fuddugoliaeth o bwynt yn erbyn Pontypridd, siwr oedd y gêm na ar y penwythnos. Eitha dda i fod yn onest. Oedd match day program na. Mae hwnna'n rarity dyddiau yma. So oedd hwnna'n dda i weld. Ond Llanyddyfri dod allan o'r blocs yn gyflym iawn. Sgwri cais gan y prop Jimmy Hughes, a wedyn nath Pontypridd ymateb nôl dy cais gan Liam Lloyd, a wedyn cwpl o Cerdian Felins dy Llanymddyfri, ond nhw di ymateb nôl eitha dda na hanner, sgwri gan y Sgarmes gan Taylor Davies, a y trosiad gan Jack Maynard, oedd y pwyntiau ola ar ôl 52 funudau, so maen nhw wedi amddiffyn eitha dda yn y chwarter ola i ennill y gêm gan bwynt. Oedd gêm agos iawn. Oedd cwbl o cyfleon dy Pontypridd i ennill y gêm. Oedd pic gan Josh Phillips oedd just i glanio cwbl o just cyn y ba. Ond bydd Pontypridd yn bach yn anffodus o golli 2 gêm diwetha nhw gan bwynt ar ôl fod yn y flaen ar hanner amser. Ond pob clod i Llanymddyfri ymateb nôl a ennill y gêm na. Mae bydd bron fel ni di roi rhyw fath o curs ar Josh Phillips nawr, bod nhw wedi colli cwbl o gemau ar ôl fod ar y podlediad. Nes i roi popeth ar y lein i weid bod y gwylch mynd i ennill yn eitha sicr. Wyt ti'n mynd i roi popeth ar y lein i weid bod Llanymddyfri yn sicr o'i lle yn y 4 ucha. Maen nhw'n 11 o bwyntiau o flaen Pontypool sy'n bumed. Sa'n credu bod ti'n rhoi llawer yr llinell fyna. Wyt ti, Iestyn? Na, fi credu mae Llanyddyfri yn eitha cyffwrddus lan y frig yr Indigo Prem. Mae nhw'n tîm dda, mae nhw'n gallu chwarae dda, ond falle os maen nhw ddim yn chwarae dda mewn un gêm, maen nhw'n dal gallu ffeindio ffordd i ennill, fel nath nhw'r penwythnos yn erbyn Pontypridd. So, fi credu maen nhw'n mynd i fod yn saff yn y 4 ucha ar diwedd y tymor. Tîm arall sydd ar y foment yna, Glynebwy, maen nhw ar 54 bwyntiau, 7 tu ôl Llanymddyfri. Newydd, 9 pwynt tu ôl Glynebwy, ond 2 gêm o fantes o flaen Glynebwy. Maen nhw mond i chwarae 12 gêm. A wedyn Caerdydd yn bedwerydd, Pontypool, 2 bwynt tu ôl Caerdydd yn bumed, Aberafon, 5 pwynt pella, a Pontypridd a Merthyr just tu ôl nhw. Ni wedi gofyn y gwestiwn yma, bron pob wythnos, a mae wedi newid bron pob wythnos. Pa dîmoedd eraill sy'n sicr te? Llanymddyfri, fi Glynebwy ti'n meddwl yn sicr, neu ti'n creu bod siawns go dda bod nhw'n mynd i fod yn y 4 ucha, neu rhywun arall? Fi'n dal yn meddwl bod Glynebwy mynd i fod yna. Wel, rwle yn y top 4, top 5. Ond mae fe'n anodd i weld ar rhywbeth gemau mor agos, a wedyn mae felly fel surprise result sy'n dod o dim byd. So, tîmoedd fel Aberafon, tîmoedd fel Pontypridd a Merthyr, mae'n gemau agos maen nhw wedi colli. Maen nhw wedi effeithio nhw ar diwedd y tymor. So felly bydd tîm fel Glynebwy, felly mynd i fod yn ffain.
cas newydd falle mynd i fod yn ffain. O ie, wedyn mae Pontypool, Caerdydd. Fi wedi colli un tîm mas, fi'n meddwl. Be arall? Abraham, na, ti'n gweud nhw gyd. Abraham, Pryd, Merthyr. Ie, mae llawer o tîm oedd dim ond un safle yn y pedr ucha, so dyna pam ni'n gwylio'r Indigo Prem i fod yn onest, a mae fe mor agos. Ie, ti'n gwybod, hyd yn oed edrych nôl i dîmoedd fel Abertawe, maen nhw ar 40 o bwyntiau, mae'r belled. Mae'r gêm dyn nhw, gêm ychwanegol dyn nhw o gymharu â Gaerdydd. Os maen nhw'n ennill hwnna, da bwynt bonus, maen nhw'n mond 30 o bwyntiau tu ôl Caerdydd, sef, tair fuddugoliaeth, really, da pwynt bonus. So mae popeth mor gyfyng fyna. Fi'n creu dyle... sa'n siŵr, actually. Sa'n mynd i roi enw. Fi'n creu dyle Glynebwy gyda yna. Casnewid dy gemau ychwanegol, fi'n creu dyle nhw fod yna. A wedyn, unrhyw un o'r 5 tîm ni wedi sôn amdano Caerdydd, Pontypool, Aberafon, Pontypridd neu Merthyr. Mae fe'n, bumfight maen nhw'n gweud yn Saesneg. Sa'n siŵr os bod hwnna'n gyfieithu i Gymraeg, so na i ddim trio la. Ond brwydr go iawn rhwng y tîmoedd yna am y safle ola y pedwar uchaf. Dyna popeth dros y cyfnod diweddar. Ni wedi sôn am bron popeth nawr. Ni wedi bod yn neud peth pob wythnos yn paratoi ar gyfer cyhoeddiad carfan Warren Gatland ar gyfer y 6 gwlad, sef wythnos i heddi. Mae hynny'n syni yn feddwl bod y cwpan y byd mond ti digwydd rhyw 2-3 mis yn ôl. Ond mae hynny ar drothwy y carfan yn cael ei ddewis. Felly, ni wedi gwneud maswyr, ni wedi gwneud rhif 6, beth am cefnod te, oherwydd fi'n credu mod yn frwydr go iawn. Mae gymaint o sôn am newid safleoedd, chwaraewyr sy'n gallu chwarae'n safleoedd eraill, falle. Megis rhywun fel Kai Evans, os sa'n credu fi'n gweud megis erioed efo mywyd i, so fel. Ond hefyd beth am chwaraewyr fel Lewis Rhys-Samet neu Josh Adams yn sôn nôl i gefnwr, pwy byddai dy ddewis di fel cefnwr i ddechrau yn rhys pymtheg dros Gymru i ddechrau da, a falle wedyn pwy yw'r chwaraewyr eraill sy'n gallu fod na i gynorthwy o feddwl bod chwaraewyr fel Liam Williams ddim ar gael oherwydd bod e mas yn Japan, a Lee Halfpenny wrth gwrs wedi ymddeol yn rhyngwladol. Fi jyst mae'n dweud fel yn gair wyll na megis. So, just gallu cael cymryd bach mwy o eiliadau neu penderfyniad. Ond o'n i'n mynd i weid o'n i'n mynd i cael mention i Glan Taf, ond mae hwnna'n dod nôl i astudio astudio yn Tygau, oedd yn gweud megis Trindor Fain y Safem, sef un o'r 12. O ti'n neud y 12 poem ar gyfer Tygau? Nes ti'n neud hwnna? 12 fardd? O na, falle ni yn y set canol ni'n meddwl, so fi ddim credu, fi ddim di dy 12, just a nerd dan top yn y gallu neud, ne? Megis Trindor Fain y Safem. O'n i'n cofio cwpl o ffrindiau dy 12 neu, hwnna'n anodd. So, ble o'n i? Cefnod. Siwr fi wedi ffind o ffordd gael o'n i iaith Gymraeg, ond Mae'n un wath na link fi. Bydde Owen Siwr Williams, athro Gymraeg yn frafo yna, o Glan Taf. Symud yn ymlaen. Iestyn, pwy bydd gefnwr, fi'n drop o popeth fan hyn, pwy bydd gefnwr Cymru? Os ni'n torri yn lawr, mae dyti Kai Evans sy'n gallu chwarae fel cefnwr neu 10. Fi'n credu mae fe mwy na cefnwr ar y foment. Mae dyti Josh Adams a Lewis Rhys-Samet, 2 ysgellwr sy'n gallu chwarae fel cefnwr. A wedyn mae dyti Camwynet, rhywun sydd ddim dy llawer o brofiad, ond mae fe'n out fullback fel maen nhw'n dweud. Fi moyn gweld Camwynet yn personol, herwydd mae wedi cael dechreuad really dda. O'n i'n meddwl yn y tywydd yn Pen-y-Bont, oedd wedi chwarae'n eitha dda yn wedig ar dechrau'r ail hanner. Mi nath gweith dechrau mateb nôl. So,
So fi moyn gweld Wynech chwarae, ond fi'n meddwl, bydd, fi ddim yn siŵr. Fi credu mae fynd i pigo un o'r ddwy ysgellwr i chwarae fel cefnwr, a fi ddim yn siŵr pa un. Fi'n meddwl Adams, a wedyn mae Zamet a Dyer a Asgell. Fi'n meddwl Adams fyd. Na i fynd trwy reswm i fi. So, mae fe fan enfawr o Adams, mae pawb yn gwybod hwnna, a mae fe'n fan fawr o Rio Ddau, mae pawb yn gwybod hwnna, mae fe'n gweud pob tro mae wedi cael cyfle i weid e. Fi'n credu mae fe bydd yn licio cael y cyfle i gael Rio Ddau mewn y tîm. Ond, mae un peth arall i ychwanegu hwn. Wel, dwy beth, actually. Un yw ffeiw y bwso a sefyllfa dy fe, os mae fe yn gallu bod yn rhan o Garfan Cymru, ar y foment bod fe'n edrych, yn ôl o sôn o bobl eraill bod e'n mynd i Loegr, ond os mae fe'n gallu bod yn rhan o Garfan Cymru, ydy e'n dod mewn i'r tîm. A'r llall yn Mason Grady, cos y ffordd mae fe'n ware, mae rhaid i fe ware rhywle, mae rhaid i fe'n rhan o'r rhan o'r 23, felly ydy'n rhan o'r tîm cychwynnol ar yr asgell, neu yn mas yn safle 3 ar 10. A wedyn, fi'n teimlo fe'n anodd, oherwydd mae Cam Wynnet, sa'n creu bydde'n chwaraewr, bydde Gatland di edrych arno, llawer, hyd yn oed yn tyfu lan, oherwydd sa'n creu bod y siap y gorffen, mae fe ddim yn boi fawr, ond i'n meddwl bod rhywun fel Jacob Beetham falle, fwy o gyfle i wario dros Gatland. Ond, mae Cam Wynnet i ddangos, mae'n gallu gwrthymosod ni'n gweld yna, mae'n gallu, mae'n step rili dda dy fe, mae'n gallu symud gorff, mae'n gallu torri, mae'n gallu sgori ceisio fel nath yn erbyn y dreigiau. Ond, mae'n rhaid ddangos bod e'n wych dan y bel uchel, wythnos wrth wythnos, a bod e'n gallu taclo'n rili dda. Ond ie, fi dal yn meddwl Josh Adams yw. Felly, ie, mae fe'n anodd fi'n credu. Josh Adams yw ffefryn i fi, a wedyn, ie, dod tri ôl wedyn, pwy bynnag ti'n dewis ar yr asgellwyr, sa'n credu bod lawer ar ots, ti. Be amdano ti, Iestyn? Sa'n gweld ddim yn pigo Adams mewn y tri ôl? Ie, fi credu mae Adams yn ei fod yn y rwle. Outside bet am y tri ôl yw Keelan Giles ar y foment. Fi credu mae wedi chwarae eitha dda dros y ddwy gêm diwetha, fi'n meddwl. Mae pawb yn ei dweud felly mae anafiadau yn gynharach ei yrfa, ond mae wedi yn dawel di just crepan mewn, a fi credu, fi ddim yn dweud fod mynd i dechrau yn y chwilgrad, ond falle rwle yn y carfan dydd Mawrth nesaf. Byddwn ni'n syni ar hynny, mond o... Giles bod yn wario wych, mond oherwydd pryd oedd Giles yn wario yn anhygoel, oedd Gatland ddim ond bigo fe. Fi'n meddwl oedd Howley yn... Ie. Wel, ie. Outside bet, fi'n meddwl. Falle bydd Giles yn y carfan. Fi ddim yn dweud fod e yn mynd i dechrau o flan Dyer, fi ddim yn credu mae fe'n, ond ie, Dyer, wel, mae Grady tydi ni hefyd. Falle Grady ar y faint. So, os mae rhywbeth yn mynd o le, mae fe gallu mynd lan fel 13 neu ar asgell, neu fel yn y rengol, fel ni wedi gweld yn y wedig yn pen y bont. Ond ie, fi credu Dyer, Giles a Zamet, a falle bydd Grady ar y faint, a falle bydd Giles yn extended squad. Ti'n credu bydd dim ond un o Cam Wynnet a Kai Evans bydd yn y garfan? Mae'n anodd. Neu ti'n credu y ddau? Fi'n cofio, os ni dod â Kai Evans fel 10 wythnos enno. Ie, fi'n trio cofio hwnna. Ond fi ar un peth, fi'n meddwl dim ond un nhw sy'n cael ei ddewis. Ie, wel, os mae Evans yn mynd fel 10, wedyn mae o lled y Wynnet. O wedyn ddim moyn, falle bod un mwydd na Dilyn nhw yn y cefn. So, ie, falle bod hi'n gywir dyna. Falle dim ond un o'n nhw, falle sy'n mynd i'r, wel, Johan Lloyd un arall, fel oedd ie mynd i chwarae fel 10 ni fel cefnwr, nawr mae Costello nôl. Ni'n gallu sôn dan hyn trwy'r nos, fi'n meddwl.
allwn ni, a well ni stopio rhywbryd. Yn newn ni fynd drwy ein carfan ni, pan wythnos ysa, falle pymtheg ni'n credu bydd yn dechrau y gêm gyntaf, oherwydd mae gymaint o newidiadau mynd i fod. Os chi'n gwrando ar hwn, o moyn rhoi'ch barn chi, please rhoi'ch barn ar y gyfryngau cymdeithasol. Dilyn popeth ar drydar ac yn y blaen a gwylio ni ar YouTube fel nath Iestyn sôn ar y dechrau. Os chi'n mynd yn confused, fi'n credu nes i rwygo fy mhoced i, o'n i'n edrych lawr am mhoced yn pyjama bottoms fi'n ysgo. That's nice and polite, edrych. Ond ie, diolch yn fawr o'r rando i chi gyd. Diolch i Iestyn am bopeth a am ddod o'r bod. Ac am flwyddyn newydd dda, newch chi gyd joio. So Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.